Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah datai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Iya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai menyadi. Selamat mulai kediri ari endur gawa, selamat belelak mega udah bendar ga gawa sehari-hari tu tadi ne pia. Lalu duduk ga di rumah nibuh mindah ke bukai anang segap-segap ne pia. Nama enda kini engkayu bala kitai dah ungkup ke lemai tu. Arap ke kenyang mega makai lalu pia mega udah ke tembu makai tadi udah ke tembu mandi lalu gali lalu buka youtube nya lalu giga ba youtube channel youtube anak temuai nama iya lalu sama beperindang kitai lemai hari baka tu mending ka ensera ke bisi dikeluar ka aku. Munyi ke udah disemaya ke aku mega lemai tu kitai deka begulai baru mending ke tampung ensera Ungking anak Bunsu Tilan ba tusun ke 69. Au lalu pia mega ngagai bala kitai ke baru datai ke baru ninga ka ensera ika bisi dikeluar ke aku ba channel youtube tu mega anang lembau bala wai menyedi. Tekan ke mah leka jaku subscribe tauka langgan di baruh video tu udah enti agi bechura mansau leka jaku nya. Enti udah chelum leka jaku nya aaa nya baru iya. Kita enti udah subscribe tauka langgan mah channel youtube tu lalu kita sigi enda tinggal pia mega lalu nemu lebuh maya ke bisi nampung ensera kitai sereta deka ngeluarka ensera jerita ke bukai ga. Enti sema udah tembu tiga bengkah ensera ke benung di keluarka aku baka jam ke diatu iya nya ensera Ungking Anak Bunsu Tilan tu empu, ensera Dara Sembuk Lalis enggau ensera Selidi enggau Sepatu. Nya nyampau diri ensera kitai ne pia bala kita ke ninga nyamai meta duduk dugau-dugau ninga aku ka kuchah-kuchah. Nyadi aku tu pelawa nyadi sigi enda nyamai au. Ama senda seput pia ke berunding menya laban ensera eka digaga aku empu nya sigi nadai ditulis. Endang disebut aku pia aja menya nitihka penerang ati aku ngagai tiap bengkah ensera ke digaga aku. Nya menya munyi ku jaku kitai kemaya hari tu tak secara langsung aku ke nyeritaka kitai ke batang endar nya alai minta ampun mega enti sema Jalai ensera kitai tu tadi nentu beripiah kini nentuka nyadi didinga tauka puh besilih tiga bengkah ensera nya. Ba iya empa pemayuh ensera meh nya ika benung dikeluarka aku. Tang nya nadai ngawa laban aku sigi besai amat pengerindu ba main asal ensera kitai tu. Aku mega endang nembiak rebak baru endang agi biak tang aku nguji nengkebang lalu Anu si ensera ngagai bala kitai semua. Au, ngambi nama wah, nama mayuh datang sine kita mega ngambi ke bisi tadi kena kitai mending ke tampung ensera. Au udah tu ila. Berengkah meh kitai au. Aa nyadi ba tusun ke 68 aku ninggal kitai senentang Ungking enggau bini Raba malam nya din di puak kampung nya din. Benung Deka ngelari kediri menya ari empat iku antu gerasi bala wai nyadi. Nyadi antu gerasi nyemeh nya mimit da de ungking laun datai nurun di tuchung bukit ke alai ka ngetu bemalam. Nyadi bini raban ti din di baruh enda jauh ari kaki bukit ne bemalam ga siku nya din. Enti ungking enda jampat datai sigi utai udah diempa antu gerasi rabah. Tang, nasit amat laban ke sigi endang orang berantu nadai beleman ga. Ungking pelalu lalu datai din ga. Lalu disimpung iya ga. Kaki kiba antu gerasi ketuai sida ari tegi iku nya tadi ke Batang Andar. Nyepi kaki diri ke disimpung orang dia deh antu gerasi tadi pelalu nangkap ungking lalu ditikau ke iya bala wang nyadi baka nikau ke utai ngapa deh. Aa nyadi ungking eka ditikau kantu gelasi tadi lalu terengkah ba puchuk ensurai sepun ke bisi tumbuh di tebing ai meh nya. Lalu dia mega bisi lubok siti. Endang sechukup besai ko ensera. Iya ga dalam nyau begenilung. Kena peda utai dalam ai din umba ke malam nya enti siang hari enda meh peda laban ke chukup dalam. Haa tang meh sebedau iya ke terempas ga labuh kai. Ungking dulu tepangka iya ba dan pujuk ensurai ke bisi tumbuh di tebing lubok nya dia. Dinga nyau chemebut utai. Udah nya da tudah ungking labuh dalam lubok nya kin. Maya kelabuh tadi tudah ungking nyunda depan kebut iya bala wang nyadi laban meh nya tulang belakang iya nyu asai ke redak ukai patah agi au asai ke redak. Dini nampak peninggi iya kelabuh udah nya lalu tepangka ga ba dan ensurai de. Aa nya mah ngujung ke ungking tadi nyunda dapat nyemerai agi dia lalu tenggelam. Parai meh aku tu dah. Pia ko Ungking bejaku dalam ati seput nyau enda ulih disintak iya agi. Mata penyau kelabur. Nya bala wai nyadi kitai diatu nyau pulai dulu ga ngena bini Ungking ika benama Raba ika agi tinggal din di puak kampung ne malam hari. Tudah ungking nya dilengka kitai dulu masa sempa rampa pinang enggau iya ke labuh ba lubok malam hari udah bekau ke di tikau kantu gerasi tadi. Aa nyadi meh nya tudah raba endang sigi nya udah jauh dia ngejang ke palan alai iya ke deka diempa antu gerasi tadi. Iya ke rari endang enggau sabak-sabak iya. Laban ati endang takut pia ke ngena laki diri ke udah ditikau ke antu gerasi mega. Idup tau ke enda kini laki ku nya pia ko ati raba betelai. Aa laban hari ke endang sigi malam tang meragau meh tudah raba tadi lebuh ke ngerari kediri. Iya dia datai ba endur ke landai. Nya baru raba ngetu ga udah nya. Jari endang meruan rama ramang. Nguji bepegai ba utai ngambi ke endur belalai. Ngena endar ga lebuh iya ke rindang gama gama malam hari deh. Dia di jari kanan iya ngasai ka bisi tepegai ka dinding utai beluai nyadi. Asai ke megai batu dia deh. Nyepi jari iya ke ngasai ke utai baka nya lalu mansang semak agi ga iya meragau nyau pemuas. Nya baru raba nemu bisi lubang batu ba tanah landai nya dia. Nama agi deh lalu nguji tama ga iya umbas endar sigi endang muat siku tubuh aja. Ulih tama kin dalam diri lubang batu nya ko ensera beluai nyadi tang mah. Empai kitai ngenang lubang nama ke alai raba enteri ika belalai malam nya. Au nyadi malam nya tudah raba enda sigi dia meh ngena diri empu enda kebut-kebut ngaih iya pansut ari lubang batu enti kami tak kami dia meh nya pia ku jaku enggai meh pansut. Kena mukai-mukai lebuh raba tadi ke ngena diri empu pia ke belelah dia deh iya ngasai ke tanah ba endur tanah landai nya dia nyau berenyang. Pun kayu nyau tekerak aja munyi tumbang nyau kerus-kerus sebelah babas. Nya menanda ke tiga iku da agi entu gerasi bala wang nyadi nitih ke raba enda sigi ngiga iya meh nya. Aa pun kayu nyau tekerak aja munyi laban ketumbang kena duju tubuh entu gerasi ke bejalai. Babas pia mega nyau kerus-kerus munyi nyenguk raba ari Lubang batu ke alai iya belalai. Dia iya tepeda ke mata antu gerasi enam igi bala wai nyadi. Tampak amat dipeda iya. Umba hari kendang sigi malam. Nyau chinang inang bechura mansau mesai sintung ko ensera nya. Dinga enda lama udah nya. Bisi nyawa orang bejaku. Nama te balat endar. Bau anak mensia tunga kitu. Uji giga manah nulih kitai tiga. Pia ku siku bejaku. Amat enda ara. Ara mah. Giga diatu datai ketemu. Pedis kitai tiga lagi enti sema enda tetemu ke iya. Dianu tuai nyin pia ku siku ngan nimbal. Nyau rabau munyi nyawa ke bata enda. Aa nyadi tak semalam-malam nya meko ensera. Antu gerasi tiga iku nya ka ngiga raba. Nyau palai sebelah endur nya dia beluai nyadi. Abis kena rembang menya babas enggau pun kayu abis dibabut sida tiga tang mah. Tudah raba lalu enda temu sida. Tegut amat ga raba ke belalai enda pia. Amat tah manah endar ga lubang batu ke alai tama tadi. Lalu enda ulih ditemu tauka enda ulih digiga. Antu gerasi tegi iku nya meh belawai nyadi nyelai amat. Ukai enda. Landik amat ah. Idung tu gerasi lebuh ke nyium utai. Enti ba ensera kitai tu dipelaba ke aku au. Ensera ungki anak pusu tilan kitai tu dah. Empa penyauh raba enti ke udah rari. Agi ulih disium sida bau raba. Ah dia mah datai maya hari nyau ka mupuk ga kerebak tawas. Antu gerasi tegi ku tadi pelalu mupuk ke sida tiga ngejang ke endur raba ke belalai malam hari. Enda temu meh tu pia ku jaku. Tang mah tudah raba lalu enda pansut meh bala wang nyadi. Enda meruan belalai dia taja pan hari nyau. Deka mupuk kerebak tawas dipeda iya dah antu gerasi tadi ke mupuk ari endur nya. Aa nyadi kitai diatu nyau pulai baru ngenang tudah ungking laki raban tadi ika labuh ngagai lubuk malam hari. Sigi baka iya meh nya. Laban kitai diatu dah semina ngenang Seduai nya melaki bini ngenang raba enggau ungking nya alai aku. Lalu ngemai kitai ngenang raba udah nya ngenang ungking ngenang ungking udah nya ngenang ngenang raba baru ga. Nya munyi jaku anak mit ne pia. Sigi baka iya. Au lebuh ungking ka tengelam ba lubok eka dalam nyau begenilung dia. Iya sigi utai nyudah enda nemu utai agi. Tang mah lebuh ka ngeleda. Dia dia ngasai kediri terengkah ba tanju rumah panjai orang. Gaya hari orang di menua nya lebuh ke menchelak ke mata endang dipeda ungking baru sumba silau salah kelala. Nyauka malam meh nya. Meda ke kenya tadi. Lalu dua-dua ungking tebelenga iya. Kengka aku tu ke ngeleda nyau lain ga menua endur terengkah pia ko runding iya. Aa lebuh iya ke berati ke gelegar alai iya ke terengkah tadi. Dia dia meda semua gelegar tanju rumah panjai ru nya dia digaga ari batu anjau magang. Tang belumpung baka gelegar perin kitai de kitai anak mensia di menua. Au malik iya. Udah nya ngagai kaki lima enggau ruai nadai meda orang iya bala wai nyadi. Siku pun nadai da. Enda nemu ga kitai kini ga tunga orang ke ngempu rumah panjai lemai nya. Chukup panjai rumah panjai enda kala ungking meda rumah panjai orang manjai nya. Rapas mata iya bala wai nyadi. Nyadi ungking tu tadi ke terengkah ba tanju endang Muak ari ulu iya, pemadu ulu din ne. Tanju orang nya lebuh ke malik muak ari kili tenda dipeda iya ujung punga rumah orang muak ari ili deh. Amat panjai nya pia ku iya. Aa malik iya ngagai atap dia iya meda atap rumah panjai orang nya digaga enggau kerubung tekuyung magang dinding pun pia mega. Nya mih apu. Dini ga menua alai ku terengkah tu. Sapa orang ke ngempu rumah panjai tu. Pia ku ungking jaku diri nengali di tanju nya dia lemai nya. Aa lalu angkat ga udah nya. Lalu nyenguh ari pugu tanju ngagai tengah laman. Tang nadai meda tanah agi iya bala wang nyadi. Tak batu kerangan magang da. Enda nyelah-nyelah baka kitai ke meda kerangan sebelah pendai rumah panjai kitai menua da. Baka ke dara ke orang tau manah amat. Rindang gaya betati ka penyelai gaya menua enggau pendiau rumah panjai nya dia. Enda mukai mukai. Dinga iya bisi ngangau orang tuai siku da ari mua pintu kaki lima. Oh iga baru datai nuan pia lalu meh tama ke bilik udah lemai ari tu pia ko pai tuai ri nya. Nyapa lalu ngasuh Ungking tadi tama ke bilik nya. Lalu mali ga Ungking udah nya ngagai apai tuai ke ngangau ke iya. Sapa enda kini apai tuai ke ngangau ke Ungking lemai nya bala wai nyadi dini ga endur Ungking kitai tu terengkah pengudah iya ke ngeleda ari iya luput dah lebuh iya ke lemas di lubok. Ila meh kitai nemu au laban pia mega ensera ungkih anak busu tilan kitai tu kira ke dilengka ke aku dulu nangka tu. Sigi baka iya meh nya. Sigi utai belala meh kitai ninga enda pia nya alai aku sigi ngaga ensera tu betampung ukai ga aku deka ngasuh ati bala kitai tadi enda puas ninga agi ka nyuah abis ga. Ukai pia iya laban nya menya tadi laban sera aku sigi nadai ditulis nitih ke penerang ati aku empu. Pia aku ke bejaku pia aku ke berunding. Nya. Ba iya tanya nadai ngawa sagi kita tadi nyukung aku nyukung pengawa aku ke betusi ke ensera nengah channel YouTube enda tumai tu aku enda sigi naka ulih merindang bala kitai tiap-tiap lemai tiap-tiap hari. Ti sema, lebuh maya aku ke bisi awak ke lantang, aku sigi nampung ensera kitai au. Nya mah. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga. Tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke sida tadi. Sama bala ampit ninga sereta nemu channel YouTube anak tumai tu Endang palan ensera kitai endur kitai beperindang tiap-tiap lemai ningaka ensera kitai Iban. Nya aja bala wai nyadi nganti kitai ka betemu baru ba awak enggau tampung ensera kitai ke bukai udah tu ila. Nya udah abis datai baru ila anak kemaya. Nusui ke kitai ensera.